Meine Damen und Herren, wir gehen rein in meine gelikten TikToks. Meine gelikten TikToks sind wirklich dieses andere Schlechte, oder? Das ist auch gut. POV, du hast gerade zu irgendeinem Mädchens Livestream hingescrollt. Wenn ihr bei TikTok diese Livestreams manchmal seht und irgendein Girl ist in ihrem Stream immer so. Jetzt. You're so pretty, thank you. What's your favorite coffee? I don't really drink coffee. Die sind immer live. Also die tun so, als wären die extrem busy oder so. Oder die tun so, als ob sie busy sind, aber überhaupt nicht. Wenn bei mir eher der Großvater, aber wenn die Väter eher älter werden, immer so. Immer diese fucking Dad Noises, Mann. Hier. Very traditional measure that the IRS often uses, which is taxes paid divided by income as the IRS recognizes it, and it's what a lot of people think of when they think of their Wirklich. Auch wenn man absitzt, immer so. Und dann so absitzen. Oh. Oh. Nobody. IT Maintenance Guys. Also so Informatiker-Dudes. Look over here. Yeah. All right, well, you know what? I'm gonna go ahead and get some more tools. It could be a shortage. Could be a shortage of wires. Yeah. Take a look over here. Das ist auch ein guter Clip, Chat. Wenn Deutschland gewinnt, könnten sie vielleicht gegen die Schweiz spielen, Digga. Das war ein Snap. Digga, von wem kriegst du solche Snaps? Und das ist mein Stream! Wer Wer war's? schickt mir solche Snaps, Bro? Wer war's? Ich weiß nicht. Ich bin öffentlich auf Snapchat. Digga. Wenn das irgendjemand aus dem Chat war, shut the fuck up. Wenn Deutschland. Real Talk, darum hat Twitch meine Partnerbewerbung nicht angenommen. So ein Ding ist das. Oh mein Gott, Leute, Ed Sheeran hat mich zu sich in seine Gästewohnung eingeladen. Die ist direkt am Meer. Check mal die Aussicht. Der hat so eine geile Wohnung am Meer. Say hello to my people, Ed. Verpiss dich, ich möchte meine eigenen Musikvideos hören. Verpiss dich! Hey! Oh mein Gott, Leute, Ed. I make good TikToks, mate. Ja, hier, das ist ja auch gut. GTA, Bro. Ich lieb's. Ich lieb GTA einfach. Der ist wirklich gut. Und der Song am Ende, der hat mich gekillt. Der hat mich gekillt, der Song am Ende. That random guy in front of bars giving his friends directions. Where are you guys? No, where are you? Wait, what? I can't hear you. No, I'm right outside. I'm right up front. I'm right up front, Luciano's. I'm wearing lime green. Lime green. Do you guys see me? You guys see me? I don't. Oh, I see you. I see you now. Ich gehe nie in Clubs. Nee, ich gehe auch nie in Clubs. Ich war das letzte Mal in einem Club wahrscheinlich vor 5 Jahren, 6 Jahren oder so. Sehr, sehr krass eigentlich. What the fuck? Cupcake. Cupcake, was? On a fork. It's 5 o'clock somewhere. Cupcake. On a fork. Was? It's 5 o'clock somewhere. Cupcake. So ein geiles Video. Was ist das denn? Warte, von dem habe ich noch ein Video hier. Hey, can I take your order? Hi, can I just get a cheeseburger with extra chips? I mean fries. Guys, chips. He's definitely British. And what drink, sir? A water, please. Okay, A that'll water. be $9.95. Pay at the window. You're the British guy, right? Oh, What you got? Chips and that hamburger with a bottle of water. Are you done? Dude, I'm kidding, man. I love Harry Potter. Cool. I've got a discount coupon. I love Harry Potter. Sir, this expired. It's valid until Wednesday. What day is it today, sir? It's Tuesday. It's Tuesday, innit? No, I'm kidding with you, man. I'm playing. Here you go. Hey. Oh, it's Tuesday, mate. It's Tuesday, innit? It's Tuesday, mate. Oh, can I get a bottle of water, please? Just hand me over a bottle of water, please, mate. Onkel, hast du eigentlich schon mal von deiner Frau die Füße abgeleckt? Hm? Die Füße. Hat deine Frau schöne Fuß? Fuß in der Mund. Ja, im Mund. Hast du schon mal vor einer Frau der Fuß Ja, geleckt? ich mach das immer so. Ich mag das. Alle und dann so alle und Ey! Ey! so in meinem Mund. Ey, warum? Hä, was Fuß los? ist vor Raffen, nicht vor dem Mund. Nein, aber du kannst auch den Mund nehmen, die mögen das. Wer hat Du gesagt, hast der keine mag? Ahnung, du bist ein schlechter Mann. Wer hat gesagt, der mag? Wer hat das gesagt? Du bist ein schlechter Mann. Eine Fuß. Eine Fuß In der Mund. In dem Mund. In der Wie Fuß. Lollipop to leck. In der Fuß, in der Mund, wie Lollipop. Wie Ice Cream. So geil. Oh. Fuck! Ganz ein absoluter Klassiker, Chat. Alright, night, bro. Hey, good night. Hey, do you mind if I play white noise? It just helps me to sleep. Nah, it's fine, bro. Okay. If I play white noise, it just helps me to sleep. Nah, it's fine, bro. Okay. Alright, night, bro. White Noise oder was? Yo, you have one beer, you're not an alcoholic. You make one song on SoundCloud, bro, you're not a rapper. But I have sex with one guy and now I'm gay? Yo, you have one beer, you're not an alcoholic. Das ist nicht witzig. Das ist nicht witzig, Chat. Bitte. Oh man, dude. Der Typ ist auch eine Legende eigentlich. Liebling, Zeit zum Aufstehen. Steh endlich auf! Digga. Nein, nein, nein. Nein, nein. Wie laut soll es noch sein? Der Typ einfach ja. Nochmal ein Video von ihm? Willst du noch Nachschlag haben? Nein, danke. Na gut, hier noch ein Stück Kuchen. Oma, ich kann nicht mehr. Was? Nur 27 Stück Kuchen? Schmeckt's dir etwa nicht? Doch, schmeckt sehr lecker, aber ich bin wirklich voll. Iss den verdammten Kuchen! Willst du noch Nachschlag? Oh mein Gott. An alle Einbrecher! Mein Sicherheitssystem ist jetzt wieder auf dem neuesten Stand. Kommt zur Tür rein. Dadurch werdet ihr von der Playmobil-Figur angegriffen. Am Boden taktisches Rutschwasser. Fallt mit dem Kopf auf den Rucksack. Im Rucksack eine Kokosnuss. Sofortige Gehirnerschütterung. Ihr steht wieder auf und bekommt eine Seifenblasenattacke ins Gesicht. Dadurch brennen eure Augen. Ein Polizist ist ständig auf Streife. Zusätzlich werdet ihr von einem Beyblade angegriffen. Oha! Danach kommt das Traumduo Mario und Relaxo. Und selbst wenn ihr das alles überstanden habt, dann habt ihr es mit mir zu tun. Oh. Nein, nein, nein. Okay, jetzt ist genug. Jetzt haben wir genug, Digga. Oh mein Gott, Mann.